Vuyo siyakwamukela ezindabeni zethu. INingizimu Afrika izothatha izintambo zokwengamela i-G20 kulo mhlangano. Yiziphi izinto okubheke ukuthi ibhekane nazo kulesikhundla? Kunjalo kanye Thabile, imini iqale kakuhle iinkokheli zamazwe ngamazwe nokuquka owethu umongameli uCyril Ramaphosa zifike ngentsasa yanamhlanje apha kweli holo ubanjelwe kuyo lo msitho ungaka. Zafika ke zangena ngokungena one by one, zingena kwi-red carpet. Ndingabalula umongameli uRamaphosa, ndingabalula umongameli waseChina Xi Jinping, ndingabalula Joe Biden baseMelika. Bebebaninzi kakhulu, befika ke ngokufika besamkelwa ngumongameli walapha eBrazil uLula da Silva. Kuthe ke wawuphela eso sigaba salo mcimbi, yaqala ke i-summit ngokusesikweni, nalapho umongameli uDa Silva aye wanika udlwabevu lentetho, nalapho eye wajonga unyaka odlulileyo ukuba kuhanjwe mgama mni kwaye uphelelwa phi. Nasitsho ke ukubana ebegxilise yena kubumongameli bakhe be-G20 ekupheliseni indlala nasekupheliseni ucalucalulo, nto ke athi azikapheli kodwa esithi mninzi umgama abawuhambileyo. Wangena ke umongameli uRamaphosa noza kuba ngumongameli we-G20 emva kwalo msitho, wathi uza kuzeka mzekweni, yaqinisekisa okokubana apho iBrazil ishiye khona iSouth Africa izawuthabatha khona emva kwale summit ukuya ke kunyaka ozayo. Iintlanganiso ezakubanjwa eMzantsi Afrika zifikile kuma-200, nalapho kuzawuhlalutywa izinto ngezinto, kujongwe imeko yehlabathi ngokubanzi. Esithi ke kodwa iSouth Africa yona izawugxilisela izawugxila ekubeni iqinisekise okokubana ucalucalulo luyaphela elizweni ehlabathini ngokuphela, kodwa ke asikokuphela kwento leyo iSouth Africa ezawufokhasa kuyo. Izawuqinisekisa okokubana umntu wonke kwilizwekazi laseAfrika uzawufumana amandla, aqinisekisa uba abantu banombane, abantu kuphela intlupheko. Esithi ke izizwe ezingaphesheya nezinemali maziqinisekise okokubana ziyawusapota le campaign iSouth Africa ne-AU ngokubanzi ezawungena kuyo ngethuba uMzantsi Afrika uzawube unguwo uphetheyo ukususela ngoku ukuyokutsho ngeli xesha kunyaka ozayo. Sibonga kakhulu ke leyo bekuyintatheli yezindaba zethu iNewsroom Africa. Uvuyo Mvokwe sibikela bukhoma ekwi-G20 Summit eBrazil.